update khawh kan zuam ṭhan lai i cun an dirhmun le Chinland Council cozah nih pengtlang hriamtlai le CNF one command kal kho ding in tonbiaruahnak an ngeih kong zong kan ruah ṭhan hna lai. Cun SSU, SSU ralhrang nih atutan Brotherhood pawl le AA pawl operation an tuahmi kong he pehtlai in thil sining hi an theih khawh peng timi kha thawngpang tuzan le ka dong ṭhan caah kan unau a simi Brotherhood lei zong tuhin thawngpang na thei ve hna sehlaw timi kha ka van duh i update ka van tuah tuah lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like, share rak kan bawm ṭhan u law kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun ningfatin thawngpang Chinram chung a cangmi kan phuan peng lai i YouTube chung kan chiat peng lai caah nan theih khawh peng ve lai i nan hngal khawh peng ve lai. Cucaah subscribe tuah kan fialnak hna a si timi kha a hmasa bia chim ka van duh i a si ahcun thawngpang chung kan lut lai i Chinland Council le SSU ralhrang karlak ah kahdohnak he a fak taktak khi si. Zahan zan zawn a kap tuzing chun tuzing in tuzang lei atu tiang chun tlak an kap i kahdohnak a fak taktak. Nai i SAC ralhrang Hakha an rat chiami pawl thazaang a rak i chapmi le Hakha le Thantlang karlak pawl ah a tangmi SAC ralhrang pawl nih biatak te an nam ve hna i an doh ve hna tikah Chinland Council ralkap nih hnu an tolh ve lo i biatak ngai in kahdohnak an kalpi ve i kahdohnak a fak chinchin. Tuchun chunnitlak kahdohnak a dai lo i meithal thong a dai hrimhrim lo. Hakha lei in hriampi SAC ralhrang nih an hman i an bawm hna. Umawk ṭhalo in SAC ralhrang nih an kah ve hna, an ṭhuat ve hna i Chinland Council ralkap zong nih umawk ṭhalo bak in SAC ralhrang pawl an ṭhuat ve hna i an phawm ve hna timi kha tuzang lei ah chim ka van duh. Chinland Council ralkap biatak tein Meithal kuan zong an her lai. Meithal siseh, bomb siseh, drone tampi an her cuahmah lio si. Mipi biatak tein kan pasal ṭha hna nih operation an kalpi cang caah hin nangmah le keimah zong biatak tein kan cawlcang a hau i daithlang awk kan ṭha lo timi kha tuzan ah chimchih ka van duh. Nangmah nih na dirkam hna lo ahcun kan pasal ṭha hna an thazaang a dor ṭhan lai. Cucaah Chinland Council ralkap nih teinak an hmuh khawhnak ding ahcun nangmah le keimah hin kan biapi tuk timi kha tuzan ah chimchih ka van duh i kan pasal ṭha hna an ṭhawnnak le an caknak le teinak an hmuhnak cu nangmah na si bantukin tuzang lei zongah kan pasal ṭha hna nih teinak an hmuh khawhnak dingah nan kut rasam rikong law thazaang ra chuah rikong timi kha tuzang lei chimchih ka van duh i a pahnihnak ah Chinland Council cozah nih meeting an ṭhu ve cang hna i cu hlan ah one comment i ṭha tein rak kalpi kho lomi kha one comment in kalpi ding in pengtlang hriamtlai upa hna le pengtlang hruaitu upa hna Chinland cozah le Chinland cozah member chung i ummi hruaitu hna tonnak an ngeih hna i a rauh hna a rauh hlan ah Chinland Council ah aa telmi pengtlang hriamtlai si hna seh cun National ralkap CNA si hna seh hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi i cu hlan nakin ṭhawng chinchin in cak chinchin in hmai an kal khawhnak ding caah le rian an ṭuanṭi khawhnak ding caah one comment kan ser lai timi tonbiaruahnak an ngei cang. Tutan kan pu le Chinland Council hruaitu hna le pengtlang hruaitu hna nan thil tuahmi zoh tikah ai daw taktak uar a um taktak mipi zong nih thazaang pe hna usih law a rauh hlan ah one comment taktak i an um i keimah cu CNA keimah cu CDF timi um ti loin cu hlan zong an um tinak si loin um lo ding in hmunkhat te ah myohlan kan do ṭi i lungkhat te i lungkhat te ah lungkhat tein ral kan do ṭi i lam pakhat te kan zul ṭi i unau kan sinak le Chin ralkap kan sinak kha kan langhter i unity in one timi lungthin kan ngei i hmai kan kalṭi khawhnak ding caah mipi zong nih Chinland Council an timhtuahnak hin support ra piang law thazaang ra piang law kan mipi hna zong nih kan fale kan nau le kan u le kan ralkap hna lungkhat te ah rian an ṭuanṭi chinchin i fek chinchin i an dir khawhnak hna ah one comment tangah fek tein kal khawhnak caah thazaang ra pe cio hna law thla zong ra cam cio timi kha tuzang lei ah chimchih ka van duh. Mah lawng si loin tuzaan bia ka thong ka van chim hlan te ah khan thong thawngpang pakhat ka dong i mah thawngpang ka donmi cu an report an rak ka pekmi cu Kawl ca in an ṭialmi si i mah Kawl ca an ṭialmi kha a ka lei agent kan ti ko lai cu kanmah le he pehtlai mi nih kha thawng ka pek i zeidah ka pek ti ahcun SAC ralhrang pawl nih Brotherhood le AA pawl atu operation an tuahnak le an hmunhma le an umnak pawl vialte an thei dih, location vialte an thei dih tiah thawngpang kan theih. Mah thawngpang ka theih tiah keimah zong kaa nuam hrimhrim lo. Zeitindah an thei khawh zeitidah an hngalh khawh timi cu keimah ka thei lo. Le zeidah tuzan ah chim ka van duh ti ahcun Brotherhood le hruaitu si hna usih, Brotherhood le mipi si hna usih, mah thawngpang ka chim hi a sawsawh si lo, ka chimmi a tak a tling peng Chinram chung a cangmi pawl hi maw ka chimmi a tak a tlin pin caah tutan ka chimmi zong hi a dang a sawsawh si lo, thil dik a si lai. Cucaah Brotherhood le AA ti ko selaw A le Brotherhood ka ti ruangah kha phundang ruat hlah law raldo ṭi an si caah raldo ṭi nan si caah khan nan umnak hmunhma zeitila fimkhur deuh te um i zuam u law atu nan ral a simi Min Aung Hlaing nih nan umnak location tete a hngal ngai i a thei ngai timi kha thawngpang ka dong. Cucaah fimkhur deuh te um khawh rak i zuam u law a si khawh ahcun nan umnak hmunhma zong hi thleng deuh u law rak veng deuh timi zong kha ka Brotherhood le siseh cun Brotherhood raldo ṭimi zong cachi kan duh hna i tuzan ah thawngpang tu chun update ka van tuah pah van langhter chih ka duh. Brotherhood lei zong teinak nan hmuh ahcun Chinmi ca si ko i cun ral nan domi ral nan donak zongah Pathian nih an umpi hna tu tiang zong teinak nan hmuh a tangmi zong teinak nan hmuhnak hna kan saduhthah kan saduhthah si. Brotherhood kong ah fuatnak ka ngei lo asinain Brotherhood kong he pehtlai in thil ka chim tawnmi hin cu statement te pawl chuakmi thil zei ka ti lai mipi nih an fian khawhnak ding caah le zei hin dah thil hi si timi kha ka hrifiah tawnmi a si. Brotherhood le zong fuatnak ka ngei lo. Asinain kan u AA he ra nan doṭi tikah khan zei ka ti lai a caan ah AA tuahsernak kha a chiat tuk caah khan kan lungfa tuk ruangah AA min kan tel ah khin nanmah min khi kan tel tawnmi a si. Fuatnak pakhat hmanh um lo timi zong kha tuzan ah chim si ka van duh i cun Brotherhood le zong atu ka chim cang bantuk in dalan an chiami a um lai tiah kan zumh. Nanmah lakah man um silole nan pawngkam hrawnghrang dah an um asilole zei bantuk minung dah si timi cu ka thei lo. Atu tan nan umnak location tete SAC ralhrang nih an thei i cu hlan zong an thei i an duhnak hmun poah bom an thlak khawh. Nan umnak hmun poah bom an thlak khawhnak a ruang hi a sasaw si lo. Mi pakhat khat dalan an chia i nan umnak location a thei ti kha a fiang. Cucaah Brotherhood lei zong rak fimkhur u law ral nan donak ah teinak nan hmuh khawhnak ding ah sadu kan tha piak hna. Keimah zong nih ka duhpi hna. Cun nanmah lei zong nih rak fimkhur u. SSC ralhrang nih nan umnak hin thei hlah seh-law nan location in hngal hlah seh timi kha tuzan ah van chim si ka duh i tuzan le update ka tuah khomi cu kha vial kha si seh-law kan ṭangṭi hna lai, kan dirṭi hna lai. Chin mipi nih Brotherhood ca siseh, Falam operation siseh, Tidim Mindat operation siseh, Chinland Council ralkap nih operation an kalpi mi kong he pehtlai in thlacam dang daithlang hna hlah usih law pehzul thlacam piak ko hna usih. Brotherhood supporter zong Brotherhood lei zei ka ti lai ral an dohnak ah thazaang pe hna u, chaw le va tampi thaw u, bawm hna u, dirpi hna u. Cu ve bantukin CC lei zong CC supporter zong nih tampi chaw le va nan kut ra sam ring law thlacamnak zong ra ṭang rih ko u. Mah le ram cio ah raldomi an si tikah tu ah Brotherhood he Chinland Council le i ti can a si lo. Zeitindah Min Aung Hlaing kan tei khawh lai i kan tei zawzawk lai timi tu kha a biapi mi si caah tutan tuzan thawngpang ka van chim pa update ka van tuah pa ah ka van tan chih duhmi a si. Tuzan kan ruah khomi cu mah vial kha si seh law tuzan na cangmi thawngpang thar a um ahcun thaizing ka tuah update call kan tuam te lai kan zuam ṭhan te lai timi in ka bia ka dongter.